Thing e Surya. Santali fabula. Un day, Thing e Surya dibatte om who is più forte. Mehe austori mängde de grogram baum e mahdroni miljones de ship. Ju bumog dzvose. Thing švogar. Surya smiley e eclifti plecias. Se bu significa che io is più forte, ta švo. Me mo covri ju by badal, e nu van me vidi ju. Ju bumog dzvose an me, Thing švo. Ido Surya sim smiley varmen. Me hai opini che me es più forte che tu. Ta švo calmo. Thing engrumbli. Ta bu pri idee che Surya es più forte che ta. Well, nu fai bat testa, Thing proposi pa fin. Ta can circo, ai sciuchi coisa, foditi svana forsa. Mogbi nu canba cuve rupti più domes? Ta questi. Nu zoba coisa più simple. Vidi cu gen dar nici. Surya questi. Thing can nici e vidi un man che zai pedi pa cammina. Ta zai visli felicissimo. Al have schal und plece. Obnus al can hu mahta weg von cammina pa unne? Thing questi. Non, dove sul nuxanita, Surya java. Nu can basol, humok mahvek tane shal. Thing clifti plecias e enflaiser cum sky. Ta spiri gro, fuki gro, til mach baumliv shake. Gen frumian sky e cutisva più большая. Storma badalen jen sky. Animal en lopi al sciuchi rifugia. E Thing en brai guruhi. Gen cutisva još più by svane šaj. Sun storma badal flotive. Thing aus futisva totem me tausiano. Me bumog dzvose ta murmuri ai spiri go. Ta sinti volvi on un badal da brifai spiri. Now es my tour, Surya švo. Ta guapi lanem estendi svane rai. Ta semblem cresi più e più ai lumi più e più iarchen. Sun es iagarme cum passai de. Gen e can uperan sky e vai più frente sudor. E sia strane meteo sedei. Ta šua sua. Poi
Tade pon svaneshaj e ahni su vraća. Semblem juđiti, fem rikoni haumudan. Tak lapi svane handas, eba un liten fai sus. Butre eba mak gen luo, fu mak svaneshaj los. Surje shuo gjotishen al Emanuelle. Li ambi ridi al observi gen che il piedi for fa camini. Al snow visli felisan.